Khristu sungah kong it RVA a za a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah i zak Pasian kammal in ah Topa Jesu in nang le kei mawhna khialhnate pan kisik kik in ah amah kiang lamah i zuat ding hong lunggulhin hong hanthawn hi. Pasian in ah tuisawppa John hong sawl in ah mawhna khialhnate pan kisik kik in ah Honpa Gumpa i san nading in ah hong tangko hi. Topa Jesu mahmah leitungah hong pai ciangin ah tua thu mah tawh hong kipanin mawhna panin kisik kik in lungdamna thu umin i nuntak ding hong gen a, Topa Jesu mahmah in kisik kik un, bang hang hiam cih leh vantung gam hong nai ta hi a ci hi. Kisik kikna in ah kikhelna hi a, siatna panin ah hoihna ah, mawhna panin ah Topa kiangah kikhelna ahi hi. Mi khempeuh in ah kikhelna, mi khempeuh in ah kisik kikna i kisam hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in ah mimawh mikhialte i hi a, mawhna khialhna tawh i kipel zo khat zong i om kei hi. Mawhna khialhna panin kisik kikna cih pen Pasian hehpihna thupha ahi hi. Mi tampi takte kisik kik nawn lo in ah mawhna khialhna sungah bual in ah siatna lam zuan in ah sihna manawh tampi tak om hi. Tuni in ah Pasian in ah i mawhna i khialhna teng panin kisik kik in amah kiang i zot nading hong lunggulhin hong zotna thute za a, amah kiang i zot ding a thupi ahi hi. I singlamteh lamzuihna ah zong Topa aw, kisik theih hehpihna hong pia in ci-in ah thu i ngen hi. Bang hangin ah Topa in ah kisik kikna thu tawh lungdamna thu tangkona hong kipan hiam cih leh Topa in ah i nuntakna eite sangin a man thei zaw hi. I mawhna, i khialhna, i kicin lohna, i thanemna khempeuh pen ei le ei i kitheih sangin ah Topa in ah hong thei zaw hi. Tua a thei Topa in ah nang le kei i mawhna i khialhna panin kisik kik in amah kiang i zot ding hong lunggulhin hong sam hi. Bang dan hiam cih leh Topa Jesu le Samaria numeinu a kimuh laitakin ah Samaria numeinu in a mawhnate imin, a mawhnate sel simin, ahi zongin ah Topa Jesu in ah na thei veve hi. Tua mawhnate thei veve Topa Jesu in ah nang le kei mawhnate zong thei veve in, ahi zongin tua i mawhna i khialhnate hong mawhsak zenzen lo in ah i mawhna i khialhnate panin ah kisik kik in ama kiang i zot ding lungdamna thu um in ah vantung gam lam zuan a i kalsuan ding Topa in hong lunggulh hi. Nang le kei in ah mawhna nei keng ci-in ah i pulak thei kha mah ding a, ahi zongin ah Lai Siangtho in ah Rom lian 3 a neu 23na sungah mi khempeuh in ah mawhna nei hi ci hi. John masa lian 1 a neu 8na sungah mawhna nei keng a ci mi peuhmah in ah zuaukhem mi ahi hi ci lai hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah mawhna khialhna tawh i kipel zo peuhmah kei a, mawhna khialhna sungah i nungta hi. Ahi zongin ah mawhna i bawl khak ciangin ah Pasian heh pah loin, tua mawhna khialhna sungah i bual suak ciang bekin ah Pasian heh mahmah hi. Mawhna i bawl manin ah mawh nei mi hi zenzen loin ah mawh nei mi i hihna tungtawn ah mawhna khialhna sungah a lut kha i hi a, mawhna bawl kha i hih lamte Topa in thei ahih manin ah nang le kei hong maisak ding Topa in haksa sa lo hi. Ahi zongin ah kisik kikna tawh ama kiang zuan a i kalsuan ding Topa in hong lunggulh hi. Ganhingte amau ngeina tekin a nungta in, vasate ahih leh vantung a lengin, uite ahih leh zong awngin hamin, ngasate ahih leh tui sungah tui pekin tui sungah leng thei-in nungta in ah, bawngte ahih leh zong hamin amau zia tekin nungta uh hi. Ahi zongin ah ei mihingte ahih leh an nek zong sin kul, puansilh nikten zong sin kul, kampau nangawn sin kul a, i sin kul vet lo ahi khat bek om a, tua in ah mawhna bawlna ahi hi. Mawhna khialhna tawh i kipelh loh lam Topa in thei a, ahi zongin i mawhna khialhnate hong mawhsak loin i mawhnate pan hong maisak Topa in mawhneinu, numeinu Lai Siangtho sungah Topa Jesu tawh kimuh ciangin ah, ka tanu aw, na mawhnate khempeuh panin ah mawhmaina kong pia hi, ci-in ah mawhsakna hi loin ah mawhmaina na pia zaw hi. Hell sungah tung mi tampi takte in ah mawhna bawl manin ah hell sungah tung hi loin ah mawhna panin ah a kisik kik lohna hangin ah hell sungah tung hi zaw uh hi, ci hi. Nang le kei i mawhna i khialhnate panin ah i kisik kik ding bangzah takin manpha ahi hiam, bangzah takin thupi ahi hiam? Mi siangthote nangawn mawhna khialhna tawh na kipel zo lo uh hi. Ahi zongin ah mawhna khialhna sungah bualsuak loin ah mawhna panin kisik kik in ah kikhel in ah Topa kiangah a nungtate ahi uh hi. Misiangtho Paul mahmah in ah Roma lian 7 a neu 19na sungah, a hoihin ka gamtat nop hangin ka gamta kei a, ka gamtat nop loh mawhna mah ka gamta teitei kha hi, ci-in gen hi. Misiangthote nangawn mawhna khialhna tawh na kipel lo hi. Ei mawhnei mite, ei mi mawkmawkte mawhna khialhna tawh i kipel zo kei ding hi. Ahi zongin ah a thupi in ah mawhna khialhna pan kisik kik a, Topa kiang zot ding a thupi penpen ahi hi. Kisik kikna cih kammal pen Lai Siangtho sungah zavei val bang om a, kisik kikna taktak tawh mawh i sut ciang bekin ah i mawhsutna in ah man nei-in, manpha in, Topa in mawhmaina hong pia taktak hi. Kisik kikna le mawhsutna sakramentu. Lawmte khat in ah kei kiangah hong gen ngei a, mawhna khialhna ka bawl kha a, ahi zongin mawh ka sut a, mawh ka sut hangin ah ka lungsim tawngah Topa in ka mawhna hong maisak takpi ding hiam ci-in ah muanmawhna ka nei hi, ci-in hong gen ngei hi. Mawhsutna sakramentu i san ciangin ah kisik kikna le upna takpi tawh mawh i sut nak leh Topa in mawhmaina hong piak ding hong kamciam khin ta hi. John Masa lian 1 a neu 9na sungah, eite in i mawhnate i sut leh amah citakin i mawhnate hong maisak a, hong siangthosak ding hi, ci hi. Topa kiang zuana, kiniamkhiatna le upna muanna tawh mawhsut mi khempeuh in ah mawhmaina thupha ngah takpi hi hang. Ahi zongin ah mawh i sut ciangin ah i lungsim nuam lo in ah ka mawhna hong kimaisakpi ding, hong kimaisak takpi ding hiam ci-in ah lungsim nop lohna, mawhsut khit hangin ah ka mawhnate ci-in ah i lungsim sungah suakta loin i ngaihsut hun tampi tak om kha thei ding hi. Tuate in bang hang hiam cih leh kisik kikna man takpi tawh mawhsut maw, sut lo maw cih tawh kisai hi. Kisik kikna takpi tawh Topa kiang a zuan mite Topa in nial ngei lo hi. Mawhna khialhna sungah kidiah khit ciangin ah David kumpipa kisik kikna takpi tawh Topa kiangah a zonna hangin ah Topa in nial lo in ah a mawhna khialhna khempeuh mawhmaina thupha na pia hi. Tua mah bangin ah kisik kikna takpi tawh Topa kiang zuan a, i mawhsutna hangin Topa nang le kei tungah mawhmaina thupha letsong thupha a tuam vilvel in hong pia hi. Tua in ah mawhmaina thupha hi a, kisik kikna i gah Pasian hehpihna thupha mawhmaina ahi hi. Fathers of the Church ahi i pawlpi Topa siampite in ah a genna a bang dan i gen hiam cih leh, kisik kikna pen lenggah huan a cingpa in ah lenggah lo thak sungah lenggah guite a cinna huan thak tawh hong genteh hi. Bang dan gen hiam cih leh, kisik kikna pen senli in ah omsak a, lenggah huan a cingpa in ah lengguite a suanna a sensen in ah senli in omsak in, a sen khatna sungah lenggah a cin ma in ah lingkungte kiakpate hahsiang hi. Tua lingkung le kiakpate hahsiang khit ciangin ah a sen nihna ah a kiakpate i a bul longkhia in siangthosak lai hi. A sen thumna sungah tua siangthosak a lotkhiat lingkung le kiakte munah khaici hoih ahi lenggui hoihte suanin khaici thakte vawh a, a sen lina ah tua a khaici ahi lengguite a susia thei ahi, natna satna a pia thei ahi lungnote, ganhing gilote, sa gilote, hon hoih lohna tuamtuamte panin ah a cing a kem a dal mah bangin ah nang le kei kisikna pen a sen sen li in om hi. Sen khatna sungah i mawhna i khialhna hi lingkung le kiakpa tawh kibang hi mawhna khialhnate paikhia in, sen nihna sungah tua mawhna khialhna hong paina ahi a bulpite longkhia in, sen thumna sungah tua mawhna khialhna bulpite lotkhiat khit ciangin ah khaici hoih ahi itna khaicite, upna khaicite, hehpihna khaicite tuh in, a sen lina sungah tua i tuh i vawh ahi khaicite, i suan ahi khaicite a susia thei ahi lungno, ganhing hoih lo, natna tuamtuam a pia thei, a susia thei na tuamtuamte panin ah i cin i kep ding, leitung deihgawhna, mawhna khialhna, a hoih lo kampau gamtatnate panin puahpha a, lungsim siangtho nei a, khaici hoih, khaici manpha ahi itna, upna khaicite, lei hoih ahi lungsim siangtho munah i suan ding ci-in ah Fathers of the Church ahi pawlpi hong kem siampite in ah a genna mah bangin nang le kei in ah i lungsimte hih sen li tawh i puahphat ding Topa in hong deih hi. Tua in ah kisik kikna man taktak hi a, tua kisik kikna man taktak tungtawn in ah Topa in ah nang le kei mawhmaina thupha hong pia nuam hi. Tua kisik kikna man taktak i gah in Topa Pasian tawh hong kilemkiksak bek hi lo in ah, Topa tawh a thukzaw, a tangzaizaw, a lianzaw in ah Topa tawh hong kipawlsak khawm thei in ah hong kizomsak hi. Kisikkikna in ah Pasian thupha hi a, kisikkikna in kikhelna ahi hi. Khuamial sung panin ah khuavak ah kikhelna hi a, mawhna khelhna sung panin ah Topa kiangah kikhelna ahi hi. Topa in nang le kei gupkhiatna hong piak nop manin ah, upna hong gen masa lo in ah, itna hong gen masa lo in ah, a thupi lo hi lo in ah, a thupi mahmah hi. Hotkhiatna, gupkhiatna i ngah nadingin ah i lungsimte pan kipuahpha a, kisikkikna takpi tawh, lungsim siangtho kisikkikna tawh ama kiang i zot ding hong lunggulh Topa in nang le kei ama kiang zuana i kalsuan ding hong deih hi. Nang le kei kisikkik ding lamen a, kisikkikna tawh ama kiang zuan dinga hong sam Topa hong sapnate za a, lungsim siangtho tawh kisikkikna nei a, Topa sapnate za in Topa kiang a zuan zo, kisikkikna tawh Topa kiang zuana mawhmaina thupha a ngah sangte i suahsuah nadingin ah biakpa Pasian in mimal kim khat ciat tungah thupha hong pia ta hen.